जाको लोगो जगत में, बीती काली रात। हुआ उजाला धम्म का, मंगल हुआ प्रभात। आओ प्राणी विश्व के, सुनो धम्म का ज्ञान। इसमें सुख है, शांति है, मुक्ति मोक्ष निर्वाण। यह तो वाणी बुद्ध की, शुद्ध धम्म की ज्योत। अक्षर अक्षर में भरा मंगल ओत प्रोत। बुद्धवाणी मीठी घनी, मिसरी के से बोल। कल्याणी मंगलमय, भरा अमृत रस घोल। आओ प्राणी विश्व के, चले धम्म के पंथ। धम्म पंथ ही शांति पंथ, धम्म पंथ सुख पंथ। आदि माही कल्याण है, मध्य माही कल्याण, अंत माही कल्याण है, कदम कदम कल्याण। शील माही कल्याण है, है समाधि कल्याण, प्रज्ञा तो कल्याण ही, प्रगटे पद निर्वाण। कितने दिन भटकत फिरे, आंधी गलियां माही। अब तो पाया राजपथ, वापस मुड़ना नाहीं। अब तो पाया विमल पथ, पीछे हटना नाहीं। Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, atrāgacchantu devatā, atrāgacchantu devatā. Saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Parittaṃ dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Ye santā santacittā, te saraṇaṃ saraṇā, yattha lokuttare vā, bhummā bhummā ca devā, guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ. Ete āyantu devā, ete āyantu devā, ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto santo santosahetu munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Imāya dhammānudhammapaṭipattiyā buddhaṃ pūjemi, dhammaṃ pūjemi, saṅghaṃ pūjemi. Ye ca buddhā atītā ca, ye ca buddhā anāgatā, paccuppannā ca ye buddhā, ahaṃ vandāmi sabbadā. Ye ca dhammā atītā ca, ye ca dhammā anāgatā, paccuppannā ca ye dhammā, ahaṃ vandāmi sabbadā. Ye ca saṅghā atītā ca, ye ca saṅghā anāgatā, paccuppannā ca ye saṅghā, ahaṃ vandāmi sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena jayassu jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena bhavatu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena bhavatu sabbamaṅgalaṃ. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Kasibhāradvājasuttaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā magadhesu viharati dakkhiṇagirismiṃ ekanāḷāya brāhmaṇagāme. Tena kho pana samayena kasibhāradvājassa brāhmaṇassa pañcamattāni naggalasattāni payuttāni honti vappakāle. Atha kho bhagavā pubbannasamayaṃ nevāsetvā pattacīvaramādāya yena kasibhāradvājabrāhmaṇassa kammanto tenupasaṅkami. Tena kho pana samayena kasibhāradvājassa brāhmaṇassa parisevanā vattanti. Atha kho bhagavā yena parisevanā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā ekamataṃ aṭṭhāsi. Addasā kho kasibhāradvājo brāhmaṇo bhagavantaṃ piṇḍāya ṭhitā disvānaṃ bhagavantaṃ etadavoca: Ahaṃ kho samaṇā kassāmi ca vapāmi ca kassitvā ca vapitvā ca bhuñjāmi. Tvampi samaṇo kassassu ca vapassu ca kassitvā ca vapitvā ca bhuñjasūti. Ahampi kho brāhmaṇaṃ kassāmi ca vapāmi ca kassitvā ca vapitvā ca bhuñjāmīti. Na kho pana mayaṃ passāmi bhoto gotamassa yuggaṇanā naṅgalaṃ vā phalaṃ vā pācaṃ vā balibadde vā. Athacca pana bhavaṃ gotamo evamāha: Ahampi kho brāhmaṇaṃ kassāmi ca vapāmi ca kassitvā ca vapitvā ca bhuñjāmīti. Atha kho kasibhāradvājo brāhmaṇo bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi: Kasi kho paṭijānāsi, nacca passāma te kasi. Kasi no pucchetu brāhmaṇo yathā jānome te kasi. Saddhābījaṃ tapo puṭṭhu paññā me yugamaṅgalaṃ hari issa mano yato sati me phalapācanaṃ. Kāyaguttā vaccaguttā āhāre udare yato sacchikaromi niddānaṃ soracca me pamocanaṃ. Viriyemeṃ dhūradharo yo yogakhemamādivāhanaṃ gacchanti anikavattanti yathā gatvā na socati. Evamesā kasi kaṭṭhā sā hoti amataphalā. Etaṃ kasi kasi katvāna sabbadukkhāpamuccatanti. Atha kho kasibhāradvājo brāhmaṇo mahatiyo kassapātiya pāyasaṃ vaḍḍhitvā bhagavato upanāmesi: Bhajjhattu bhavaṃ gotamo pāyasaṃ, kassako bhavaṃ, yehi bhavaṃ gotamo amataphalaṃ kasi kassatīti. Gāthābhi gitaṃ me abhojanāya sammassataṃ brāhmaṇassa nesa dhammo. Gāthābhi gitaṃ panudanti buddhā dhamme sati brāhmaṇassa utiresa. Aññaññacca kevalena mahāsaṃ khīṇāsamaṃ kukkucca uppassantaṃ aññena pāṇesaṃ uppaṭṭhāsu khīṇaṃ himuttaṃ puññepekkassa hotīti. Atha kassa ajāho bho gotamaṃ imaṃ pāyasaṃ dhammitanti na khavāhaṃ taṃ brāhmaṇassa passāmi sadevakesa loke samārakesa sabrahmakesa samaṇaṃ brahmaṇaniyā pajāya sadevamanussāya yassāya so pasāya Buddho samaṇā ca pariṇāmaṃ gaccheyya, aññatra tathāgatassa vā tathāgatassa sāvakassa vā, tena hi teva brāhmaṇassa itthiupāyassa appahirate-va chaṭṭhyehi ca appāṇake-va udakena abhilāpīyīti. Atha kho Kasi Bhāradvājo brāhmaṇassa taṃ pāyasaṃ appāṇake udake obhilāpisse. Atha kho so pāyaso udake pakkhito cicchaṭṭayesi, cicchiṭṭayātīti, sandupāyesi, sampadupāyīti. Seyyathāpi nāma balo divasaṃ sattanto udake ca pakkhito ca cicchaṭṭayīti, cicchiṭṭayīti, sandupāyesi, sampadupāyīti. Evameva so pāyaso udake ca pakkhito cicchaṭṭayīti, cicchiṭṭayīti, sandupāyesi, sampadupāyīti. Atha kho Kasi Bhāradvājo brāhmaṇo saviṅgho lomahaṭṭho jāto, yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavanto pādesu sirasā nippatitvā bhagavantaṃ etadavoca: Abhikkantaṃ bho gotamaṃ, abhikkantaṃ bho gotamaṃ, seyyathāpi bho gotamaṃ nikkuñjanti vā ukkujjeyya, paṭicchanne vā vivareyya, mūḷhassa vā maggaṃ ācikkheyya, andhakāro vā telapajjo vā dhāreyya, cakkhumanto rūpāni dakkhantīti. Evameva bho gotama anekapariyāyena dhammo pakkāsito. Assāha bhavantaṃ gotamaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammacca bhikkhusaṅghacca. Labha ñāṇaṃ bhoto gotamassa santike pabbajjaṃ labheyya upasampadātanti. Alattha kho Kasi Bhāradvājo brāhmaṇo bhagavato santike pabbajjaṃ ulattha upasampadā. Ācirūpasampanno kho panāyasmā Bhāradvājo eko uppakaṭṭho appamatto ātāpī pahitāpī viharanto niccasseva yassatthāya kulaputtā samādevaṃ aggasamā anagāriyā pabbajjanti. Tadanantaraṃ brahmacariyāyosānaṃ diṭṭheyya dhamme āyya abhiññā ca sacchikatvā upasamajja viharati. Khīṇā jāti, vusitaṃ brahmacariyakattaṃ kiriyaṃ nāpara itthāyātīti. Abbhaññāsi. Anattaro ca panāyasmā Bhāradvājo arahantaṃ ahosīti. Yānīdhi bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussānaṃ pūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdhi bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussānaṃ pūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdhi bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussānaṃ pūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbabhava dukkha bhaya rogo soko antarāya upaddava dunnimitta avamaṅgala vinassatu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. මෛත්‍රී භාවනා. नमन करूँ गुरुदेव को, चरणन शीस नवाय। Visayaṃ rasanaṃ lubhā, dhammasāra asādiya, chilke diye chhuḍāya. Roma roma kirata gahuā, ṛuṇ na cukāyā jāya, jiu jivan dhamma kā, dukhiyan kī sevā karū, yahi ucit upāya. Is sevā ke punya se bhalā sabhī kā hoy, jo jo āye tap karne, sabkā mangal hoy. Sabkā mangal hoy, sabkā mangal hoy. Sabkā mangal, sabkā mangal, sabkā mangal hoy re. Terā mangal, terā mangal, terā mangal hoy re. Drashya aur adrashya sabhī jīvon kā mangal hoy re. Jal ke, thal ke aur gagan ke prānī sukhiya hoy re. Daso disāon ke sab prānī mangal lābhī hoy re. Nirbhay ho nirvair bane sab, sabhī nirāmay hoy re. Phir se jāge dhamm jagat mein, phir se hove jan kalyān. Jāge jāge dhamm jagat mein, hove hove jan kalyān. Rāg dvesh aur moh dur ho, jāge sīl samādhi gyān. Jan jan ke dukhde mit jāye, phir se jāg uṭhe insān. Phir se jāgī dhamm kī vānī, mangal mūl mahākalyāṇī, mangal mūl mahākalyāṇī. Phir se jāgī dhamm kī vānī. Je je Buddh sadrish koi gyānī, hoy sukhī sab jag ke prānī. Jo jo tape is tapobhūmi par, sabke dukhde dūr ho. Janam janam ke bandhan ṭūṭe, mānas nirmal hoy re. Sabkā mangal, sabkā mangal, sabkā mangal hoy re. Terā mangal, terā mangal, terā mangal hoy re. Jan jan mangal, jan jan mangal, jan jan mangal hoy re. Jan jan sukhiyā hoy re. Jan jan sukhiyā hoy re. Jan jan sukhiyā hoy re. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ. Bhavatu Sabbamaṅgalaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. सुखी हो, मंगल हो, कल्याण हो, दुःखमुक्त हो. या सत्य वचनाच्या बलाने सर्वांचं मंगल हो, कल्याण हो. साधू, साधू, साधू. साधु, साधु, साधु.